Erio une croquet acrylique, mais dans le songe, dans mes goûter, voilà, quête Liviu et Oul, Varni, dans mes bien, avec évite kaut un tam donder, mieux à donder. Mes croquettes gant liu acrylique également gesso a zo ur meskach un dra ingounel fardet gret gant ur meskach calcium carbonate seve lavaret e soznek ar nozon kere pe noz ve lavaret ze brezonek carbonate de calcium e galege. Gant ur peg naturel, peg gret gant krochen lapin, a mesket assemblez gant dour, a ze zo neuze ar linenou evel amañ, gesso oa implije die evit an ikonioù traoù penaos oberenou religiel deus broioù evel Russia a gal ar gesso oa implijet evit an oberenou zeie dra ingounele. Mais implijet en un doare vraiment, un doare moderne. Zezo ar pemzek, pemzek eo, pemzek oberen en ur sort strolat hag an eni genta a oa an enimant a oa penaos gwelet meuz an ezi en un unre o unre all e oan hag gwelet meuz an oberen ze. Ar ere oa din justu mon en atelier en stal labour evit penaos mirout ar menoz mirout penaos e oa peguir ken penaos a aon meus bet a vefe bet disonjet ar menoz er mintin quoi. A neuze oa ret kreiz an noz mon stal labour evit noteni an tamm ben lak liou war an tamm paper evit adsonj e petra meus gwelet a godeze meus be penaos c'hoant ober ur strolat ur seri hag ar memez gestrou, ar memez ment an tammek ie, met laboret en doare dizinvel gant a liou. Neke memez liou pep koech, chanjet eo pep koech, ar neke memez penaos sentiment chou e bars neuze an eni divisa an eket echu c'hoaz. Ben ar fin zezo an eni gant kalsklerigen eni hag bremañ dam sonj an enimañ e vo an eni tañvalor. Hag ed anor dam sonj gret meus kalstrao gant an terral un traoù etre a bremañ ur sort esse, ur sort klas 40 gwelet penaos e c'hellbeza livet en un doare tañval a walac'h. Pe sort ur from dizinvel ie a vo tenet duty marteze gwelet vo non ket sur klas 40 va en teze erin trawal penaos from ou al meuz
memezmet, martise et rin oberenu al goude, mais bon, gwelet bo, c'est à zepan petra. Amañ n'on ket emstal labor, neuze kaset meus un tammig va zraou ganin. N'in ket amañ an ol, mais bon, ar ptili, ar barioù-liva, traoù dizinvel, traoù evit pep seurt. Hop. N'in ket avel tambet. Ze zo evit penaos linenou hag ze zo evit tenna roudou ar barioù-liva. Gant ze evit tu tenna an tammig ya un roujou quoi. Un tammig sapre meskach se zo venus a walar barioù-liva especial hag a den a liou. Evit diskouez an traoù a oa laket dindan an traoù a rok. Se zo rubber pe latex ve lavaret e sosnek marteze latex ie e brezonek nous on kit. Hag se zo un dra nevez a walar e dedenus ya evit tenna ma lakfen liou nevez amañ pa chom penaos fresk gleb evit tu tenna hag evel skriva evit tresa e bars a diskouezet vo an traoù dindan. Ze zo poltret ur mignon bras din hag a zo marv bremañ. Hag a oa penaos marteze o spluger sais-tu? N'eo ket da memez teknik Acrylique a zo hag eoul ie an acrylique an tammig dindan ur meskach. Acrylique eo ar vechman, ne ket gesso a ze.